اللہ کو بنایا انسان، ہم اپنی وطن کو آزاد کریں گے، ہے ارمان روہنگیا بھائیوں۔ Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Házgune onora uggwá bái, aijja RRI TV News or torfóttu aijja arekbar házir óiyi. Aijja 12 tarík, 5 mac, 2025. Aijjar kessú ingilla bidecór hóbor loiyóre onora muntun hoiyum buli acá gorír. Foóila saátor modé ziín niki ingilla terrorist Mog bagi ókkol asé de asé, ítara becadi Arkanor bútore zulúm goríyóre Ruáingga koumoré Bangladecór modé wafes duñrai diyé de, ar ítarar torfóttu Arkan hódiyanoré guñça dohól goríbolla búliyóre muúmikká Arkan Armi zibá hoór, terrorist Mog bagi zibá hoór, ítarar ziín niki ingilla ítara uniform modé ze Arkan Armi buli hoiyóre ziyán nam diyé, yiánoré ítara ar matta wafes ceñc goríbolla búliyóre ar ingilla fucák ókkol becadi ar ingilla toiyari gorér, ar ingilla ítarar torfóttu ziyán niki Bangladecór Dhákar modé Mog bagir ziín niki ingilla boro boro lidar ókkol asé de asé, ítarar torfóttu ziín niki ingilla Awami Ligor neta ókkol loiyóre ingilla kessú ingilla Indiyar kessú embassy asé de Bangladecór modé íbar loiyóre mocuwara ókkol goríbolla kessú Mog bagir activist ókkol Mog bagir loi miliyóre ham gorédde ítara dhoóñr uggwá Bangladecór Dhákar modé miting gorédde. Éçe bútore Ruáinggar baabute honó hotábattára notulé, kintu tará ingilla tarár fous ókkolóre mozbut goríbolla búliyóre, Arkanor bútore ingilla tará dec banaibólla búliyóre, ítarattú suro saman ókkol Bangladecóttun wafes Arkanor bútore, ziín niki ingilla terrorist Mog bagi asé de asé, ítarar torfóttun malfottor ókkol fargaráibolla búliyóre, ar ítarar ziín Mog ókkol asé ítararé mozbut goríbolla búliyóre, becadi ar Bangladecór hókumot loi miliyóre, ar ítarar torfóttun malfottor cócodori goríbolla iínor baabute discussion ókkol goijjé de íntun uggwá mitingot uiththé de uggwá báiye añárar hañsé report goijjé. Ar yár baabute ziín niki ingilla Mondur háñçir modé ziín niki ar ziyán niki Bolibazar, ar ziyán niki Haindafara, ar zasé Cáb Bazar, éçe kessú ingilla hokkán farar modé Mog bagi ókkole beca beci ingilla ziín niki Mogor hodún, ziín niki ingilla youth ókkol, fuain ókkol, hoicca hoicca fuain asé de asé, ítara kessú ingilla military háñs finai baade ingilla óiya noiya fablik ókkolor uore becadi ar zulum ottisar gorá bad de yiáno zanai giyé. Aró ítararé ziín zulum goré iín ingilla military uniform de yiánolla búliyóre kessú ingilla Ruáingga ókkole ar éçe Arkanor bútore mahón do military nái saippá tará uniform military enzam dibolla búliyóre muúmikká Mog bagiye kucíc gorédde yiánoré dahá giyé. Aró ingilla Mog bagir torfóttu ziín niki military enzam ókkol dedde asé, ítarar torfóttu hoóde ziín niki añára zulum nogorír, añára Ruáingga fablik ókkolóre hefazot gorír, modot gorír, eén hoiyóre duniyairé dahá de zanai giyé. Ar yár baabute ziín niki ingilla terrorist Mog bagi asé, ítarar torfóttun ingilla maiyafua, sairgúa maiyafuaré ar ingilla dóriyóre logiye hoódde yiáno zanai giyé. Yár baabute ziín niki ingilla Mog bagi ókkolé maiyafuaindóre rep ottisar, zulum ottisar goijjé de yiánor baabute Bangladecór uggúa midiya báiye ar íbar torfóttun í maiyafua íbar loiyóre kessú ingilla mocuwara discuss goijjé de éçe bútore Mog bagiye ziín niki añárar zamai ókkol mari féler, ar loizai loizai fuain ókkol házai féler, oinot malai marer, yiánolla búliyóre añár zamairé loigiyé goi. Ar loizai baade añára sairgúa fañssúa maiyafua accílam, ar ingilla becadiya Mog bagi ókkole ítara zulum goré, raitta raitta óile becadiya zulum ottisar goré, ar ingilla ítarattú mone hoódde ingilla kisimor kisimor jiníc ókkol loiyóre rep ottisar gorér hoódde ingilla maiyafua óiye uggúa bái, añárar uggúa báiyoré midiyaré interview diyé de íntun añárar hañsé report goijjé. Ar íbar torfóttun aró sual goijjé de tuáñrar fara hálotor modé Mog bagi ókkole hoddúr zulum goré, hoddúr zulum nogoré, iínor baabute sual goijjé de éçe bútore íbar torfóttu hoódde ar ziín niki Mog bagi asé, ítarar torfóttu Arkanor bútore Ruáingga koumoré cánti noder, hána fina noder, ar ingilla uwaic turicca tiricca mari felaibóu. Ar ítarar torfóttu óiya noóiya dóri dóri mastor moloi ziín asé iín sáf gorí kiliyar gorí Arkanor bútore ziín niki bañlsáf asé ítararé ítarar hamor modé íngilla loibóu buli hoiyóre wafes taráre mari feledde. Yiáno kessú íngilla Arkanor bútottún uggúa báiye añárar hañsé beca diyar íngilla hoiyé riport goijjé. Ar íngilla Bandorbonor Naikkensuri Ali Hodom ziín niki Dhákar modé Mog bagir torfóttun íngilla dhoóñr dhoóñr Ruáingar lidar ektivis ókkol Mog bagi loiyóre fúañti ham gorédde ítarar loi miliyóre wafes Arkanor bútore laráir fous ókkol, ham ókkol, hátiyar ókkol foóñsaibolla buli muúmikká kucíc gorédde. Yiáno kessú uggúa báiyor riport mutafek zana giyé. Ar yíar baabute ziín niki íngilla ARSA loiyóre ar íngilla Mog bagi loiyóre muúmikká íngilla becá bicí hámla gorédde éçe bútore Ruáinga kessú íngilla Mog bagiye beca diyar ARSA loi taalukot asós buli hoiyóre íngilla óiya noóiya manúic ókkol dóri dóri loizar gorédde yiáno zana giyé. Aró íngilla muúmikká íngilla fablik dórile ARSA re dóijje buli hoiyóre Mog bagiye Telegramot, Twitteror modé duniyaré lekédde íntun zana giyé. Óiya noóiya fek nius ókkol Mog bagi ókkole beca diyar íngilla duniyaré lekédde íntun zana giyé. Kessú thaimor modé Mog bagi hoóde iíne ARSA re dáfaibolla buli óre dóribolla buli becá bicí oparecon uggúa solaibolla muúmikká toiyari loiyé buli hoiyóre Mog bagir torfóttun hoódde yiáno zana giyé. Ar íngilla ARSAr torfóttun aijjó íngilla ítararé zuab diyé de yían zana noza, kintu muúmikká íngilla zuab diyé de tákile onoráre añárar torfóttun pec goríyum buli acá gorír. Kintu kiyólla hoilé Arkanor hálot becá bicí nazuk de yíanolla buli óre onoráre becá bicí onorá zeddúr hóbor loi fari eddúr onoráre hoiyúm buli acá gorír. Ar yíar baabute zibá niki íngilla DG Rezauddin na hoóde zibá asé ibár torfóttun Bangladecór Kosbazaror modé aiyóre kessú Ruáinga koumor zedún niki íngilla 200 foijjonto manúic ókkolóre kempottún loizai baade ítararé íngilla Kosbazar distriktor modé ekkán hótolor modé loizaiyóre wafes ítarar loi miting gorér. Ar ítarar loi miting goijjé de éçe bútore ítararé Bangladecór hókumotor torfóttun ar ítarar loiyóre diskas goijjé de nái, ar íngilla Bangladecór zonogon fablik loiyóre hókumot loi miting goijjé de nái de yiánolla buli óre ítarar torfóttun beca diyar íngilla sambadik zonozoriya midiyaye íngilla ítarar riport ókkol tuli dóribolla buli óre giyé de ettór modé wafes Rezauddin na hoóde íte íngilla miting titing íngilla báñgi óre wafes te garí gorí oinno mikká córi giyé goi. Ar íngilla kessú hótolor modé íngilla ítarar nasta faní bát wagera ókkol háiye de íngilla kessú jiníc ókkol ítarar duanor baikka thiañ nogosóre ar íngilla thiañ fucá ítararé wafes di nofaré, háiye de iínor dam wagera ókkol di nofaré. Yiánolla buli wafes Rezauddin na hoóde ítare Kosbazaror modé hókumotor torfóttun dóribolla buli óre íngilla becá bicí fulic ókkol rastar modé bair gora giyé. Ar íngilla kessú óiya noóiya íngilla kessú kempor bútore jenosaid goríbolla ar cóntaras ókkol tulíbolla buli óre Rezauddin na hoóde íbaye beca diyar hámla goríbolla buli óre kucíc gorí óre e mabalagan goijjé de yiáno zana giyé. Ar íngilla Rezauddin na hoóde íte honó uggúa OICr membor no, ar íngilla ítare honó Bangladecór hókumote ainné de no, yiánolla buli óre íte uggúa honó Ruáingar lidar ektivis no de yiánolla buli íte zibá niki Hefazoti Islamor zibá niki dairektor asé ibár loi óre mocora goijjé de éçe bútore kempor bútore añáráttu dhoóñr dhoóñr organaizecon ókkol asé, ar añáráttu ziín niki íngilla kempor bútore manúic asé de iínoré Arkanor bútore Mog bagi loiyóre ham goríbolla añáráttu furafuri fuain ókkol redi asé buli hoiyóre Hefazoti Islamoré íngilla icára goijjé. Ar Hefazoti Islamor torfóttun íbar loi sual goijjé de éçe bútore ar íbaye hoódde hongilla tuáñra hongilla fuain redi goijjó de, toiyari goijjó de, tuáñrattu ki suro saman asé, ar tuáñrattu dhoóñr dhoóñr ki hátiyar asé, tuáñrattu ki íngilla malfottor ki toiyar gorí faijjó, Mog bagi loi larái goríbolla buli óre tuáñra theçé hoçé faiyó, ar theçé hoçé diyó, tuáñrattún yián Bangladecór hókumotoré zana foittó, ar tuáñra zanaiyé né nozana yián añára nozaní, tuáñra ki hoibálla soódde añáráre? Eén sual goijjé de éçe bútore Rezauddin na hoóde añáráttu kessú íngilla kessú átor íngilla fiskol ókkol asé, tóile íbaye hoódde, duniyar modé larái hoóde íbaré goitté kessú íngilla dhoóñr dhoóñr roket, jet plane, air plane ókkol, íngilla niukiliyar ókkol estemal gorá foredde, éngila dec ekkán azadi goittí. Aijja tuáñra gura gura 200 thíkka feskol loiyóre tuáñra zodi larái goródde ói tákile, tuáñra nizerá nize mori zaibagói, tuáñra larái goríbolla, tuáñra larái goródde éçe bútore honó manúic noó, tuáñra Bangladec loi miliyóre wafes, tuáñra éngila Bangladecor hókumotor torfóttu tuáñra treding loiyóre wafes Arkanor bútore góliyoré Mog bagi loiyóre Bangladecóttu modot loiyóre ham goríba buli añárar torfóttun acá gorá zar. Yián Hefazot Islamor dairektore íbaré zuab diyé, ar íbar hotáre ekkán oddé ítara ebsent nógoré dé yiáno zanai giyé. Ar éngila Kosbazar hoóde ziyánor mazé ítare duñraiyé, manúic inoré duñraiyé, éçe bútore añára dó cámil accílam, kintu añára midiya bicí gilam, kintu héngila taré honóggua maincé ítare forba nóde, ar ítare foóila sáñtor mazé íte ze duanot boiccé, é duanor mazé uggúa maincé ítare suar maijjé dé yiáno zanai giyé, ar íte Ruáinga lidar buli hoiyóre ítare sual goijjé dé, tui ki lidar, Ruáingar ki ham goijjós dé, yián ítattu sáf ói ar íte tuta tutaite ar éngila ítattu bazi giyé goi, ar íte íbaré zuab di nofaré, ar íte uggúa atbuicca maincór uggúa suar háiye dé éngila uggúa gór, íte éngila zibáye íbar suar maijjé, íbaye éngila íbaré ar mitingot dháke ar íbar mitingot noza, uitararé éngila midiya ókkol dhakaiyé, ar yíanolla buli beca beci éngila íbaré welkam goijjé. Ar éngila Amerikanor torfóttun ziín niki Pakistanor dó ar éngila ziín niki Indiyaré ar beca beci éngila larái ókkol bondó goríbolla buliyóre Amerikanor torfóttun ziín niki ítararé mana gorá giyé yiánoré beca beci Indiyaye cúkuriya goijjé. Ar yiánor mazé Pakistane honóttor mazé éngila Indiya larái ibá támai nofaribóu. Ar éngila añára loi baijjé dé yíanolla buli añára beca diyar hámla goijjúm. Indiyaye ziín niki nius ókkol lekér, añára razi ói giyé goi, Cina ói giyé buli hoiyóre ziín niki éngila nius ókkol gorédde asé, yiánor mazé Pakistane honókkan zuab nóde dé yiáno zanai giyé. Ar éngila Pakistanor torfóttun muúmikká éngila beca diyar oparecon ókkol solaibólla buliyóre kucíc goré. Ar éngila Amerikanor torfóttun éngila zibá niki ítararé manibólla buliyóre ar duni decór mazé razi robbot óiye buli hoiyóre éngila Amerikanor Donald Trumpor torfóttun welkam goijjé, cúkuriya goijjé dé yiáno zanai giyé. Ar éngila muúmikká Pakistane larái ibáre ar tíyai nofélaibólla buliyóre muúmikká toiyari loiyé dé yiáno zanai giyé. Ar éngila kessú ziín niki éngila NUG loiyóre ar éngila beca diya militari loi hámla gorédde éçe bútore beca beci militari ókkol hótom ói zargói. Ar éngila beca beci éngila moredde dehá zar. Ar éngila din bodin éngila kessú militari fors ókkol mora zadde yó dehá giyé. Ar éngila kessú aziya dinor mazé yó NUG beca diyar éngila airportor mazé militari loi hámla goijjé dé éçe bútore militari fors éngila 60 zonor uore foijjonto mora giyé buli hoiyóre uggúa dhoóñr midiyar torfóttun añárar hañsé riport goijjé, kintu kiyólla hoilé beca diyar éngila militari loiyóre, NUG loiyóre larái gorédde yíanolla beca beci hámla gorédde yó dehá zar. Aijjar hóbor eddúr, añárar hóbor saiyé dé yíanolla beca beci cúkuriya. Assalam.